demonstration keduk di pu seorang bong demonstration keduk ke lapu hello Semsonsing Ingti Park along si doji pulo non ke jarso hello chot lo athema la BJP atum Semsonsing Ingti Park tu ka phalang hoji aphan la pen ke hala rong parpinok be a park as akumlin da ka phalang hoji aphan la bangso over a flyover ng selam det lo amat halake hinulap lo ilitum anong kacipi ilitum ta anong khitan pu kacipi ji aphan a park an ke phalang holap lo la pen Semsonsing Ingti kumlin la pen a park ta non ka phalang holo directly ke la tum pi phuk pe sita arum ke jokok lo bang ing thok prat ji meni hang song pe la puson si pin chong lo si litum non Semsonsing Ingti Park chena namalong etum dulong le det lo yo nang litum sini no Semsonsing Ingti Park along chena nam ke ni litum ta dulong le det lo pini demonstration itum ba nang pisung et lo ke di aman nang pipia kam claim et lo la BJP tu setan ni litum pini demonstration ke do ke la hello ju thang chiklo inquiry ni arboretum along meeting dolo council si ke ha la pen halada ilitum ACM amethang si pulo je inquiry ni si meeting do pot inquiry siar ni pen ke la VGR along le an eviction at pulo amat non anta eviction sedet bang phan ka po chu beji pu karbia tom phan inglong ara tom phan ka pa chu beji pu isia si tc ARO phan tok lam chotana haladak hang da pu pe DC pen police pen DC pen SP pen magistrate la pen police ta hang non puta pu pe la pen ke medical team la pen ke doctor nurse la pen ke ambulance hay hui ta thik non puta pupe la pen fire brigade ta thik non puta pupe la anang vekji la PGR pen VGR keroni pen eviction ji pulo tangte seta alang litum la ta claim cledet lo la pen baru ARO phantok seta liave athe ilitum ARO ke assistant revenue officer ke hat hoy a district along circle officer ason kali circle officer atum ke halatum ke power do magistrate power do halatum ke ARO dunge magistrate power ave la tunge training ta NP me la tunge chini ne la si la tuma phansi ke toy had long dongka ARO phansi ke toy amat abinong e council amatsi SP la pen DC phan lu tok nang ji police nang lu non magistrate nang toy do non election ke wang lo serak anang pu sigi punang ji amat alang liuto kapang len akam si claim turong lo pen non anta SP la pen DC phan non anta magistrate la pen police da hang hedet lo la pen ke doctor do manda pu pedet lo fire brigade panda no anta pu pedet lo lama alang litum eviction sedet non ye pu ke election nang le tang lu pu chini lo he election nang le tang lu pu ke arni si pen de inquiry ni pen meeting do hota chini le election nang le tang lo pu ke election nang le tang lo se ta akam chen tang lo ke ante la si election hota la pen ke code of conduct le nang le thurok se ta hala su hota eviction ke claim ul pusi arul along duk alang litum non ke code of conduct ta nang le lelang alang litum claim kledet lo ing long arat karbia tom pan kapachok be alang litum apen hala puke omor sing tiso bangke arnisi kretroxier kom ni litum kret thang si kilo kretroxier ni ha kerunia long meeting ge do alang lige pulo la sarthe phang chu phan ke rab vek po haladak bihari tum banghini encroachers do high court order ateng pen alang li eviction po pusip bu la pen ke alang li mobile phone pen a order ta nang chepeklang a notice ta nang peklang amad non na bangke great troxier ni non therepo troxier ni si eviction ji pulo alang li dum eviction sede non ki pu thika ason
non ki putue dhondera case jo jelang dhondera si ki putang dhondera si ada kedam dhondera ka alang litum CM porial bodi che phokrok bodi ba hala le alaga personnel alam lo seta alang li si hada kedam dia ni case pi yudya sina alang li case along lege ka cho phot thang na cho photun de lege sarthe phang chua case ke kaprek lege dhondera case ke kaprek lege nitum chini donde alang li si chini chot la pen hala ta dute nitum rap dunji he alang li phanta rap dunji halata eviction nangi seta non la sarthe phang chua long lege eviction dia bang phan ke dhondera case abang kali lege sarthe phang chua case lege ang non ke alang litum lata claim klik sarthe phang chua long le pen eviction ta claim klik hada ke concrete building ta ve hada ke eviction joy pik hada ke chai nong kokkur la tu nang litum da non na thek dam long ji chai nong kokkur la pen ke helang hem kim chok chak do isi ni la ta munit ke do hem ta ka lidet nang na pini ni ki bia hem chot na ante hala ke eviction da joy pik to wara kung chena nam Don Bosco School adung la ke kopia bosi ke eviction se derlo abinom ke ilitum aphan karbi inglong ratum han ka pachup bay la pen la bihari ba mlon punangkok lo bihar pen siwang pojo alang litum han ka pheri pen a joksi alang litum eviction hai hedet la pen non ta pheri lo pulte mo phita pheri bo milang non election nang ele posi pheri lo ponda mo phita morning isita ko MLA election do thu kende ako la phi ningkan isia philelo te ako hala VGR election nahi putung wanda ke police VGR long le pen eviction nahi puge lake Supreme Court sige pulo Assam government ta ke pulo la pen allo ta do Assam Land Revenue Regulation along do Rule 18 along e puge hedi forthwith pusi pu notice pinang ni eviction dat nahi pusi pu ai pipe det la pen non alam isige do thu ye arju long lo nelita arju long lo monu chohan pu bodi alang li muna chohan alang li kipu la Supreme Court order nang pe klang tha alang li ta lang thek le la as India government Supreme Court a website long lang non a order civil number 1132/2011 at SLP within bracket C number 5109/2011 Jakpal Singh versus the state of Punjab and others la alang li muna chohan ta lang thek lake itum hanang ha kam ve initum ta website pen si en lu ante alang li la nang pe klang tha pusi nelitum ke thek long ke hala CM phanta kang thok batahini pu body CM phan ke putot ho je nang pe klang tha kunat lo na CM phanta pulo ne tum si nang phan long pen na nang pi i nang phan kot na nang pa ching choi la bengke nang tum phan an da nang pi pu body CM phan ke pu la si la bangke pudet lo non bangke alam ke pulo nili tum ke dak protest bom lo anut kaprek tum da arnisiat atumidi ke si malom hetan nitum protest lo aku protest tu ila anke non CM bangke hala muna chohana phan ka pheri mat alang li phana bangke arrest hai he FIR thapi hai he zeta non li tum bang phan ke nang arrest di ta ho kupuson lo lake alama ye kupuson lo pudalata karjo kam ta velu itum kadu ese chini at nang po lake karbi la pen inglong rat tum phan ke thang ta ilitum bir det sita alang li ning oi ik la son lo na che plak na le hala bihari atum reng chot nang ji pulo yo non li tum CM tu matha ke la si alang li hala bihari atum alang li phan kang ton ke alang li thang ta pu hai he FIR ta pi hai he arrest ta hai he nang arrest ji pu anta ke ther anta hai he ngapol ke ther anta he di hai he de lo non ke alang li tu ili tu ma phan nge nang ther hai
ilitum hai na arrest hai la pen nilitum phan APHLC munitum phan police station long nang ke hang kapang lum non malok athia ve pinta di la pu hai ha muna Johana phan muna Johana phan halatum han police station pe hang hai loma punon police de aphan hang tha pu biyong la nang son ning ye thavret la anta pu hai hi la pot la ke ning duk alam karbietum inglong arat atum la pen kilonjia asamis atum adivasi atum anta la ke mathanangji la ke chini nangji la hello ala